Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион драмон театр байгом кӕндзӕн йӕ 105-ӕм юбилеон сезон. Аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Уалдзӕджы карантины аххосӕй цы спектакльтӕ аргъӕвтой, уыдон ныр рӕгъмӕ рахӕсдзысты. Фыццаг равдисдзысты Хъӕрджынты Изабеллӕйы ӕвӕрд «Двое и море», зӕгъгӕ, спектакль. Архайдзӕн дзы уӕрӕсейаг актер Георгий Дронов. Уымӕй уӕлдай ма ногӕй бакӕсыны фадат уыдзӕн комеди «Лесмӕ», криминалон истори «Танго на закате» ӕмӕ ӕндӕртӕм. Театры куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй карантины размӕ спектакль феныны бардӕттӕг билеттӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты. Фӕлӕ адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, ӕнӕмӕнгӕй сӕ кӕй равдисдзысты, уый. Ӕстӕм сентябры та Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион драмон театр архайдзӕн театр-фестиваль «Крымская театральная осень». Ялтӕйы труппа ахъаздзӕн спектакль «А зори здесь тихие». Сценӕйы сӕвӕрдзӕн мӕскуыйаг режиссер Ольга Левковская.